Sos pastores sardos sighint sa protesta. A pustis prus de un'annu dae sa protesta, sos pastores non sunt cuntentos de comente benit pagadu su late. A pustis de sa protesta pro su prèssiu de su late, sos pastores chi crediant chi abiant atzetadu ant istabilidu dae su guvernu de pagare su late a setantabator tzentèsimos. No est de cussu pessamentu Gianuario Falchi de Urtei, Su pastore chi paris chin Nenneddu Sanna de Orune an guidadu su movimentu contra de sos industriales chi los abian custrintos a versare a sos caseifìtzios su late a sessanta tzentèsimos. Meses de protesta, litros de late imbolados a terra in cada punta de Sardinna, bintzas a cando fin arribados a un'acordu de si bider su produtu pagadu a setantabator tzentèsimos. Amus atu un'arresonada chin Gianuario Falchi, at ispiegadu ite est sutzessu a pustis de sa protesta, it'est cambiadu e su chi tenen in conca de àere. Tando, dae dae sa protesta chi amus fatu de su late, su prèsiu est cambiadu, tzertu chi est cambiadu, dae zero zero cincuanta e zero sessanta chi semus partidos, sa mèdia chi ant pagadu sas cooperativas est istadu dae est de zero novanta, ma b'at cooperativas chi an chi an pagadu finas un'euro e carchi cosa in pius, invetze sos industriales an an pagadu praticamente zero setantacuatro, no an cumpresu chi sa zente no est pius disponibile a essere suttomissa a sos prèsios chi detzidin issos. Da su chi semus cumprendende, a pustis àere atobiadu sos de su guvernu, sa protesta non cheret acabare? Tando sa protesta est finida pro issos, no de tzertu est finida pro nois, ca nois no est nois amus pedidu de cambiare su prèsiu 'e su late chi fit veramente una 'irgonza. Su prèsiu, gràtzias a sa protesta, comente apo nadu, est cambiadu, però nois no cheriamus solu chi cambiaiat su prèsiu pro ocannu e pro ocannu chi 'enit, nois cherimus cheriamus fàghere unu sistema chi nos aret garantidu su prèsiu in sos annos. Issos Chin s'iscusa chi est cambiadu su guvernu, est cambiadu su ministru, sunt cambiados totu sos interlocutores, a sa fine chin cuss'iscusa est istadu blocadu totu e non s'est fatu pius nudda. Bi est galu isperàntzia de sarvare su triballu bostru, su bostru setore? Ma oe nois semus veramente chena isperàntzia, ca si pensas semus chena ministru, si podet narrer chena assessore, como an serradu su laboratoriu 'e analisi chi a nois nos garantaiat sa certificatzione de su latte e de su casu e soprattutto no amus pius sos tecnicos chi nos faghian sos de suportu e de controllos pro su benessere animale E praticamente a oe chi semus già a a mesu su mese 'e zennarzu no an risoltu nudda, issos sun cunvintos de la risolver però una 'orta risolta siguramente bi sun sas penales de pagare e chissà ite problemas at a causare. Comente sezis detzidende de bos mòere dae como a innantis? Ma sinceramente de de leare detzisione como de fagher cale siat cosa no at mancu sensu, ca andare a chistionare chin custa zente chi at dimostradu de no cumprendere sos problemas cale sun, inue sun e comente sun est solu una perdida de tempus. Como 'idimus in base a a comente 'enit su tempus lu leamus, ma sas cosas non sun bene postas, sun male postas meda.